S Kinnermädche vun Lina Sommer. Die Bawett, so e kläni Grott un flink als wie e Rädche, dient bei de Madame Kontrolleur als Haus- un Zimmermädche. Sie is vergniecht vun frieh bis spät un mittags noch de Viere fahrt se de Herrschaft ihr klä Kind mit Sing un Sang spaziere. S is Mess im Ort, die Bawett do, die is im siebte Himmel. Sie fahrt mit ihrem Wäckelche ins allerärgscht Getümmel. Erscht spät am Owend kummt se heem mit glickverklärte Aache. Sie schiebt des klenne Dach zurick un langt nei in de Wagge. „O Jesus“, kreischt se laut enaus, „o wär ich nie gebore. Madame, jetzt hab ich unnerwegs wahrhaftig s Kind verlore.“ „Ach Gott, ach Gott, jetzt bsinn dich doch, wo hoscht es dann gelosse?“ „Ich glaab als, draus im Flohzirkus hab ich es ligge losse.“